Puwari da Ahanba Oina West Bengal da BJP ki Leingak Shemlagani kanana Chief Minister Oigani haiba hojikmaki Oina tangtadri BJP ki Legislative Party Leader Khannaba Union Home Minister Amit Shah Party ki Central Observer Oina hapkhre State Mari amadi Union Territory amada pangthokiba Mekhal ge result mapungfana haidokpa loikibag loinana BJP na West Bengal amadi Assam da chauna mai pakpada natana Union Territory ama oriba Pondicherry da su NDA na mai pakduna Leingak semna bathaurang tawba hokre handaki Mekhal result asina BJP da achauba tongsaba ama oiduna party aski power leibak asida masak thokna utkre Mekhal asida BJP ki khwaidagi chauna mai pakpa ama oikibasi West Bengal da oiri Mekhal asida BJP na Mamata Banerjee na Luchingba Trinamool Congress ke Leingak Maithiba piduna Trinamool Congress ke thangna na Mari Subo Oina Leingak painabagi manglan adu mangfang nahankidre Punna State Jani Marfutara Mari Leiba West Bengal Legislative Assembly da BJP na Punna State Jani Subna Taret Fangduna 2/3 majority Fangduna Trinamool Congress ke Chahitara Mangage Leingak adu Intu Kibane Masi BJP na Mamangi Kumja Inglisingani Kunmathoi gi Mikhalda said Humfutara Taret Pangkiba Adudaki Saruk Ahum Hena Mai Pakpa Ngamkibane Handaki Mekhal asida Trinamool Congress na Subnatagi said Marifu Fangkibane Masi Mamangi Mikhalda Party asina said Chani Tara Humdoi Fangkiba Adudaki Yamna Hantana Fangba Sydney Mekhal asida Trinamool Congress achauba ningba kaiba ama oikiba ase Mamata Banerjee na Bhavanipur constituency da BJP ki Suvendu Andhikari da ki Makhutta Maithiba Nangkiba sine Hauzik BJP ki Leingak West Bengal da Ahanba Oina Shemlagani adubo hauzik fawbagi Oina anoba Leingak asigi Chief Minister kanana oigani haibadudi tang tatre Chief Minister ki fam asigi damak Suvendu Andhikari ki ming Ahanba da panari adubo atay atopa BJP ki lujingba singso Chief Minister oirakpa yai haina panari makhoi sing adudi Samek Bhattacharya Dilip Ghosh Agnimitra Paul amadi Rupa Gugulini Marak asida BJP ki Legislative Party Leader Kannanaba Union Home Minister Amit Shah Party ki Central Observer amadi Odisha ki Chief Minister Mohan Charan Mazrina Co-Observer Oina hapkhre Nakalamaramda West Bengal da BJP ki Ahanba Leingak ase thas ki mapal Rabindranath Tagore ki mapok numita Shemlagani haidi Amaromda Mekhal da Maithi khrabi Trinamool Congress ke Luchingbi Mamata Banerjee hauzik Chief Minister ki fam thadu u haiba yaningtri haidi BJP na West Bengal da chauna mai pakiba se BJP na namduna ohen kibani haina Chief Minister Mamata Banerjee na BJP ki mathakta akanba mara sirakli Panbe apadi West Bengal ge Leingak ase hayeng matam loiragadabane